Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Эпидемиологон уавӕр кӕй фендыхдӕр, уый ныхмӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕуы? Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕйӕн уыд пресс-конференци. Централон ӕвзарӕн къамисӕн ног сӕрдар. Парламенты депутаттӕ ацы фарстмӕ ӕркӕсдзысты 10 боны ӕмгъуыдмӕ. Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты форум. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадийы сӕргълӕудӕй хайад исынц Луганскы форумы. Президент Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта Къуайсайы донӕмбырдгӕнӕн. Уырдыгӕй нуазыны донӕй ифтонг цӕуынц Къуыдаргомы цӕрджытӕ. Президенты кусӕгон балцы фӕдыл у нӕ исӕн къорды бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ уыдысты арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард, Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей, горӕт Къуайсайы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Геннадий, президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Пухаты Эрик ӕмӕ ӕндӕртӕ. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй Дзауы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕппӕт тыхтӕй дӕр ӕрӕвналой ӕмӕ проблемӕ рӕвдздӕр аиуварс кӕной. Фӕндаг сарӕзтам Къуайсамӕ, ма сын удобствотӕ дӕр донӕй. Мӕнӕн цы гӕнӕн уыди, фӕлӕ водозаборы нӕуӕгӕй сцӕйкодтой. Стӕй очистительный уӕле федтат, кӕс сарӕзтой, кӕсыран дыууӕ камерӕ ис, нӕ сыгъдӕг кӕны. Сӕрӕй хъӕуы уӕле водозабор кӕм и, уым сетка уӕддӕр сывӕрын хъӕуы. Хъуыды кӕнджыстӕм цӕмӕй хуыздӕр. Ма сӕ хъавджын иуӕтты горӕты сӕрмӕ сӕ кӕм и, бассейн ӕмӕ очистительный сывӕрын. Уый ныхас кодтам, нывтӕ дӕр сын фенын кодтам схуызӕн, цӕмӕй горӕтмӕ сыгъдӕг ӕвзӕр. Пухаты Эрикы ныхӕстӕм гӕсгӕ финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодтой сыгъдӕггӕнӕн системӕ ӕмӕ фильтртӕ сӕвӕрыны тыххӕй. Бӕззаты Геннадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ къӕвдаты фӕстӕ дон вӕййы змӕст ӕмӕ пайда кӕнынӕн нал фӕбӕззы. Уымӕ гӕсгӕ Бибылты Анатолий ӕмбӕлон хӕслӕвӕрдтӕ бакодта проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй, цӕмӕй Къуайса ифтонг цӕуа сыгъдӕг ӕмӕ пайда кӕнынӕн чи бӕззы, ахӕм донӕй. Абон уыдыстӕм президентимӕ Везури водозаборы, федтам донӕн йӕ проблемӕтӕ, сӕмӕ змӕнтӕ куыд змӕнты, мӕ рахойдтам, сӕмӕ йе змӕст фӕцъусдӕр, ӕмӕ дзы сбойтӕ дӕр ма Къуайсайы доны, Къуыдаргомы доны. Раздӕр уым бирӕ стӕгтӕ. Мидӕгӕй дӕр куыстуӕттӕ Везури ӕмӕ Къуайсайы дӕр куыстуӕттӕ. Йӕ та исси куыстуӕттӕ лӕджӕнӕ. Нӕм кӕсын хъӕмӕ баныхас кодтам, афтӕ жиках кӕсинис. Йӕхи стӕгтӕ, табалите стӕгтӕ хӕсгӕ мидӕгӕй. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ донӕмбырдгӕнӕны реконструкци кӕныны куыстытӕ кӕй цыдысты 2008-2019 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Везур-Къуайсайы донӕмбырдгӕнӕн сцалцӕг кӕныны тыххӕй рахицӕн ӕрцыд 7 милуан сомы бӕрц. Джиоты Оксана, Гӕззаты Елена, Къусраты Тамерлан, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ацы аз июлы мӕйы фӕуд кӕны Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдары куысты ӕмгъуыд. Ацы бӕрнон бынатмӕ президент Бибылты Анатолий бавдыста ног кандидатурӕ. 10 боны ӕмгъуыдмӕ депутаттӕ ӕркӕсдзысты ацы фарстмӕ ӕмӕ кӕронбӕттӕн фӕндон рахӕсдзысты парламенты сессийы. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Президент Бибылты Анатолий парламентмӕ бавдыста Централон ӕвзарӕн комиссийы сӕрдары бынатмӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы администрацийы паддзахадон барадон управленийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Эмиляйы кандидатурӕ. Ацы аз июлы мӕйы фӕуд кӕны Централон ӕвзарӕн комиссийы сӕрдар Плиты Белайы куысты ӕмгъуыд. Парламенты сӕрдар Тадтаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ацы фарстмӕ ӕркӕсдзысты 10 боны мидӕг. Фӕлӕ кӕронбӕттӕн фӕндон депутаттӕ рахӕсдзысты парламенты сессийы. В соответствии с пунктом 26 статьи 50 Конституции Республики Южная Осетия, а также частью 3 статьи 21 Конституции Республики Южная Осетия об основных гарантиях избирательных прав и прав на участие в референдуме граждан Республики Южная Осетия, президент Республики прислал в парламент представление о назначении председателем Центральной избирательной комиссии Республики Гагиеву Эмилию Радиковну. Также резюме прилагается к данному представлению. Парламент в течение 10 дней рассмотрит данную кандидатуру на комитетах, внесет свои предложения, и уже на следующей неделе парламент вынесет на сессию представление президента о назначении Гагиева Эмилии Радиковны на должность председателя Центральной избирательной комиссии. Уымӕй уӕлдай ма ногӕй ӕвзӕрст ӕрцӕудзӕн Централон ӕвзарӕн къамисы сконд дӕр. Депутаттӕ фӕнд кӕнынц сессийы рӕстӕджы ноджыдӕр ма авд адӕймаджы кандидатурӕтӕм ӕркӕсын. Также квота парламента на представление членов ЦИК – это 7 человек, и парламент будет рассматривать и данные кандидатуры. И уже, наверное, на следующей сессии парламент определится со своими кандидатурами для представления в Центральную избирательную комиссию Республики Южная Осетия. Цӕмӕй ӕвзарӕн къамисы ног сӕрдар ӕмӕ ног сконд растыл нымад ӕрцӕуой, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у депутатты фылдӕр хъӕлӕстӕ. Уыдон хъуамӕ уой 18 хъӕлӕсы. Къамисы ног сконд арӕзт цӕуы приоритетон бындурыл. Къамисы уӕнгтӕн се рдӕг бавдисы парламент ӕмӕ иннӕ рдӕг та президент. Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар снысан кӕны парламент президенты бавдисгӕ кандидатурӕмӕ гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй Централон ӕвзарӕн къамисы сконды вӕййы 15 адӕймаджы. Сегодня нельзя сказать пока достоверно, что фракции, которые сегодня находятся в парламенте, они поменяют тех членов, которые были делегированы именно этими фракциями в Центральную избирательную комиссию. Посмотрим по кандидатурам, кого представят парламентские фракции, и уже исходя из этого будем знать, насколько поменяется состав Центральной избирательной комиссии. Парламенты радон ӕмӕ сӕрдыгон улӕфтыты хӕдразмӕ фӕстаг рабадт уагъд ӕрцӕудзӕн дыууын ӕртыккӕгӕм июлы. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕйӕн уыд пресс-конференци. Журналистты цымыдис кодта республикӕйы эпидемиологон уавӕр. Комитеты сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта, коронавирусы ныхмӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, уыдӕттыл. Афтӕ ма ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады мадзӕлттӕ. Пресс-конференцийы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Мӕйы мидӕг саразгӕ лабораторон басгарӕнӕдтӕн сӕ 43 процентӕн уыд ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. 2009-ӕм азы ноябры мӕйӕ ацы аз майы мӕйы онг эпидемиологон уавӕр уыд сабырдӕр, фӕлӕ майы мӕйӕ фӕстӕмӕ фӕфылдӕр сты рынчынты нымӕц. На сегодняшний день проведено всего исследований 25 831 пробы. Из них 3806 проб – это положительные результаты. Под медицинским наблюдением в амбулаторном и стационарном режиме на сегодняшний день находятся 330 человек, в том числе в инфекционном отделении РММЦ находится на утро 15 июля 90 человек и 240 у нас в амбулаторном режиме. Вирус иууыл карздӕр уыд ацӕугӕ азы октябры мӕйы. Уӕрӕсейы ӕмӕ ӕппӕт Цӕгат Кавказы дӕр эпидемиологон уавӕр кӕй ӕвзӕрдӕр кӕны, уый фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны дӕр фӕфылдӕр рынчынты нымӕц. Из общего количества лабораторных исследований, сделанных за вот эти 2 недели, значит, 16% это положительность. То есть мы понимаем, что до конца месяца, я думаю, что еще эти цифры будут меняться в сторону увеличения, к сожалению. Комитеты сӕргълӕууӕг ӕрсидт алкӕмӕ дӕр, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады мадзӕлттӕ. Уыдон фыццаг рады сты маскӕтӕ дарыны ӕмӕ дезинфекцийы режим ӕххӕст кӕнын, афтӕ ма социалон дистанци хъахъхъӕнын. Если ситуация будет ухудшаться, то, конечно же, будут вводиться более жесткие меры. И, скорее всего, мы будем инициатором введения этих ограничительных мер. На сегодняшний день вы знаете, что во всех объектах, во всех министерствах, во всех организациях, независимо от форм собственности, возобновлен масочный режим, входной фильтр, дезинфекционный режим. Журналисттӕ цымыдис кодтой, рынчынты нымӕц куы фӕфылдӕр, уӕд кадрон фӕсауӕрц сахуыр кӕныны фарстмӕ дӕр. Мы позаботились о том, чтобы подготовить дополнительно кадры. И нам это удалось. Мы привлекли сотрудников, в первую очередь, наших структурных подразделений, это санитарно-гигиенической, санитарно-бактериологической лаборатории, с паразитологической лаборатории. Мы их сразу же на рабочем месте обучили. И на сегодняшний день у нас достаточно кадров. Мы в этом направлении думаем на опережение. Коцты Маринӕ ма радзырдта, зӕгъгӕ, абон сараздзӕн вакцинӕ «Спутник V» дыккаг компонентӕй дӕр. Фыццаг компонент саразыны фӕстӕ йӕхи хатыдта хорз ӕмӕ алкӕмӕн дӕр уынаффӕ кӕны афоныл вакцинаци рацӕуын. Уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг ахъаз фӕуыдзӕн адӕмы хсӕн иммунон хъахъхъӕнынадӕн. Сӕйраг санитарон дохтыр та радон хатт фӕдзӕхсы, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у ӕмбӕлон профилактикон мадзӕлттӕ райсын. Уататы Алена, Гӕззаты Елена, Гуызытаты Сӕрмӕт, Тататы Оксана, информацион рауагъд «Абон». Луганскы Адӕмон Республикӕйы уагъд цӕуы Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты масштабон форум. Хайад дзы исынц нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Форумы куыст ӕмӕ йӕ нысаны фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны делегацийы хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий сӕргълӕудӕй хайад исы Луганскы Адӕмон Республикӕйы масштабон Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты форумы. Форумы ма хайад исынц Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Абхазы минӕвӕрттӕ дӕр. Форумы куыст дихгонд ӕрцыд ӕртӕ секцийыл. Фыццаджы политикон лидертӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, ахуыргӕндтӕ ӕрдзырдтой Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕй бӕстӕйӕн ӕддейӕ чи цӕры, уыдоны актуалон проблемӕты фӕдыл. Дыккаг секцийы та дзырд цыд фӕсарӕнты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгты бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ фарсмӕ балӕууыны фарстыты фӕдыл. Ӕртыккаг секцийы темӕ та ссис Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕй фӕсарӕнты чи цӕры, уыдон бартӕ ӕвзарӕн процессты хайад райсыны тыххӕй реализаци кӕнын. Форумы кӕрон Хуссар Ирыстоны делегаци иннӕ хайадисджытимӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой уӕрӕсейаг бархионты номыл цырты размӕ. Луганскы ма Хуссар Ирыстоны делегацийы сконды сты президент администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Джуссойты Алан, парламенты хицауады хӕстбарджын минӕвар Кокойты Зураб, президенты службӕйы къухдариуӕггӕнӕг Коцты Тадиус. Адӕмон советы сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, форум ам хуымӕтӕджы уагъд нӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ Донбассы рдӕг милуан цӕрӕджы сты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ секциты темӕтӕ актуалон сты Луганскы ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕты цӕрджытӕн. Цоциты Фатимӕ, Тадтаты Оксана, информацийы рауагъд «Абон». Куыстуарзаг адӕймагӕн ӕнтысгӕ дӕр фылдӕр кӕны. Не мбӕстаг ӕвзонг амалиуӕггӕнӕг Гӕбӕраты Роланд цалдӕр азы размӕ бакодта чысыл сервис-центр. Райдыдта йӕхи фӕрӕзтӕй, фӕлӕ фӕстӕдӕр сфӕнд кодта йӕ амалиуӕгад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ райста льготӕй кредит. Йӕ дарддӕр архайды фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленайы репортаж. Гӕбӕраты Роланд амалиуӕгадӕй архайы 7 азы. Йӕ амалиуӕгады райрӕзтӕн цадӕггай финансон фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕнгӕ, ӕвзонг амалиуӕггӕнӕг цыд йӕ нысанмӕ. Байгом кодта чысыл сервисон центр, цыран цалцӕг кодта гаджеттӕ. Афтӕ сындӕггай Гӕбӕраты Роланд рауӕрӕх кодта йӕ амалиуӕгад ӕмӕ арендӕйы райста стырдӕр бӕстыхай. Начал на государственной работе потихоньку работать, откладывать зарплату, скажем так, можно целиком. И цускай райдыдтон. Начал я в небольшом помещении, там было всего ничего, но со временем уже начал расширяться. Вот, до недавних времен я был в соседнем помещении, там было, порядка 25 квадратов, там уже негде было развернуться. Так как в Цхинвале маленькое население, тут конкретно на чем-то одном зацикливаться и делать одно, это крайне невыгодно, и поэтому приходится заниматься, скажем так, большой сферой услуг. У меня совершенно другие образования, других отраслей, но это я сам научился, все, самоучка. Ӕвзонг амалиуӕггӕнӕгӕн йӕ хъуыддӕгтӕ цыдысты хорз ӕмӕ сфӕнд кодта йӕ бакӕнгӕ лӕггӕдтӕ ӕмӕ йӕ базайрӕгты нымӕц дӕр фӕфылдӕр кӕнын. Роланд спайда кодта льготон кредитӕй, кӕцыты хицауад дӕтты чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзтӕн. Мне просто хотелось чем-то начать заниматься, чем-то своим. Ну и первое, соответственно, было то, что 16 лет тут один компьютерный сервис был, и пригласили работать. Там была вакансия, я пошел работать, и вот там начал. И как можно сказать, что все оттуда и началось. Льготным кредитованием я воспользовался, можно сказать, даже на второй год, как он начал предоставляться гражданам Республики Южная Осетия. И это было порядка 3 лет назад, да. Двух лет назад. Эти средства помогли в развитии данного сервиса, данного бизнеса, так как развиваться своими силами, немножко трудновато. И пришлось, так сказать, обратиться за подобной видом помощи государству. И помощь была оказана, и, как видите, дело пошло вперед. Сӕйрагдӕр у адӕмимӕ архайын зонын, уӕздандзинад равдисын, сервис-центрмӕ бахатӕг алкӕцы клиентӕн дӕр ӕгъдауджын ӕмӕ лӕмбынӕг ахаст равдисын. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хъуамӕ райгонд уа. Ам ын цы лӕггӕдтӕ бакодтой, уыдонӕй, афтӕ нымайы Роланд. Сейчас мы только сюда перешли, тут еще не все обставлено, так что в скором времени все будет красиво, все Короче, обставим все как полагается. В основном сейчас требуется в наш сервис мастера по ремонту сотовой техники. Ну, здесь, конечно, трудно найти квалифицированного человека в этой области, мастера по ремонту телефонов. Но если даже немного умеет, но есть желание, у меня есть возможность послать человека на обучение. Самое главное, чтобы было у человека желание работать. И место и работа, оно всегда есть. Также еще помощника по ремонту компьютера, вообще вот все, что я делаю сам. Роланд йӕ кредит ныридӕгӕн бафыста, ӕмӕ йӕ зӕрды нӕй йӕ къухты центыст бафтыд уӕлӕрлӕууӕн. Оттаты Алена, Бедиты Алин, Кваритат Фатима, информацион рауагъдабон. Цалдӕр къуырийы размӕ республикӕйы территорийыл фӕзынд африкӕйаг емынӕ. Ацы низ нырма рабӕрӕг Цхинвалы районы цалдӕр хъӕуы. Фӕлӕ цӕмӕй низ ма апарахат уа, уый тыххӕй хъӕууон хӕдзарады министрад исы ӕмбӕлон мадзӕлттӕ. Цхинвалы районы Къохаты хъӕуы цӕрджытӕ мӕлынц сӕ хуытӕ. Къуырийы размӕ сӕм фӕзынд африкӕйаг емынӕ. Ацы рӕстӕджы сӕм хуытӕ дӕр нал баззад. Куымӕридтаты Гарикӕн уыд чысыл фермӕ, фӕлӕ хуытӕн се ппӕт дӕр фӕцагъдысты низӕй. Сужинтӕ бирӕ фӕсарӕзтон, далӕ Чъреба фӕхастон, дохтуртӕй дӕр мӕхӕдӕг фелхӕдтон. Сӕхӕдӕг дӕр мын сарӕзтой прививкӕтӕ, фӕлӕ ницы баххуыс и. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕрмагонд къахт бынӕттӕм хуыты мӕрдтӕ ласыныл нал дӕр тых кодтой. Ме фсымӕрӕн 40 хуыты амарди, дыууӕ изӕргъы амарди, уымӕн дӕр, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕрӕн дӕр амарди. Сельсоветӕй нӕм чи дам, уымӕн дӕр амардысты. Иу зайнагӕй амарди. Мӕ ӕртӕ дысон дӕр нал бахордтой, райсом дӕр нал бахордтой. Ӕртӕ дуармӕ рынчынтӕ. Иу хуыдоны стыр зайнаг зӕрх хуыссы, уый дӕр рынчын у. Хъӕууон хӕдзарады министрад исы мадзӕлттӕ, цӕмӕй африкӕйаг емынӕ дарддӕр ма апырх уа, уый нысанӕн. Ветеринарными специалистами были отобраны пробы крови, а также патологический материал от трупа павшей свиньи, которые были направлены в лабораторию Российской Федерации для проведения анализов по исключению некоторого перечня заболеваний свиней. В частности, одно из заболеваний, на которое мы хотели проверить эти анализы, это была африканская чума свиней. Но, к сожалению, наши опасения подтвердились, диагноз подтвердился. На сегодняшний день, значит, в вышеуказанных селах объявлен карантин. Эти села у нас на сегодняшний день это очаг распространения и вспышки африканской чумы свиней. Хуыты африкӕйаг емынӕ у хӕдзарон ӕмӕ хъӕддаг хуыты тӕссаг вирусон низ ӕмӕ апарахат вӕййы цыбыр рӕстӕгмӕ. Цы хуытӕ фӕрынчын вӕййынц, уыдон та иууылдӕр амӕлынц. Хуыты африкӕйаг емынӕ тас нӕу адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн. Сотрудники ветеринарных служб совместно с сотрудниками администрации Цхинвальского района начали обустройство дезинфекционных барьеров на трассе, соединяющей указанные населенные пункты с другими населенными пунктами. Также не представляет угрозы другим видам сельскохозяйственных животных. Районы сӕйраг ветеринарон дохтыр банысан кодта, зӕгъгӕ, хуыты мӕрдтӕ ныгӕнын хъӕуы ветеринарон санитарон уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Уыдонӕн кӕмфӕнды аппарыны гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ гӕнӕн ис ӕмӕ бахӕрой хъӕддаг сырдтӕ ӕмӕ суой тӕссаг низы парахатгӕнджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ хуыты мӕрдтӕ баныгӕнынц уӕрмыты дезинфекцигӕнӕн буарадтӕй спайда кӕнгӕйӕ. Уже выделено место на территории сельской администрации, где павшие свиньи на сегодняшний день хоронятся, утилизируются. Значит, утилизируются они методом закапывания и потом уже проведения дезинфекции. Вӕййы ахӕм цаутӕ дӕр ӕмӕ хӕдзарады рабӕрӕг вӕййы бирӕнымӕц фӕткхалӕн цаутӕ, уыдон дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ суой низы фӕзынды аххосӕгтӕ. На поголовье в личных пособных хозяйствах нашей республики содержится в антисанитарных условиях, в условиях абсолютно непригодных для содержания. Также это касается не только помещений для содержания свиней, а также придворовых территорий, в которых также у нас, к сожалению, антисанитарные условия. Везде у нас мусор, везде бутылки, пакеты, это в лучшем случае. Хъӕууон хӕдзарады министр сиды хъӕуы цӕрджытӕй хуытӕ чи дары, уыдонмӕ, цӕмӕй тӕссаг низы фыццаг симптомтӕ фӕхатгӕйӕ ӕвӕстиатӕй бахатой ӕмбӕлон службӕтӕм. К сожалению, бывают случаи, когда случаи падежа скрываются, жители сами своими силами, скажем так, в кавычках, утилизируют павших животных. Это в лучшем случае бывает, их вывозят куда-то в лес или во враг, и там их скидывают, никаких захоронений не происходит, их не сжигают, трупы не сжигают. Это приводит к тому, что заболевание инфекционное, то или иное, оно распространяется. Низты хъӕуты фӕзынд уырдыгӕй цалынмӕ карантинон мадзӕлттӕ уагъд цӕуой, уӕдмӕ нӕй хӕдзарон цӕрӕгойты продукттӕ ласыны бар. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд фӕткхалджыты ныхмӕ ист цӕудзӕн административон мадзӕлттӕ. Наши инспектора будут выезжать, проводить рейды по магазинам на рынке. Если будет выявлена продукция, которая вышла из мест карантина, то такая продукция будет изыматься и утилизироваться. К нарушителям будут приниматься меры административного воздействия. Африкайаг эминӕйӕ хуытӕ фӕрынчын сты Цхинвалы районы Сарабук ӕмӕ Къохаты. Джиоты Оксана, Чихойты Альдина, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.